Awe promé ku nan a kuminsá ku nan show kaba, bo ta haya kippenvel di lokual e muchanan ke hasi. Trabou ku e muchanan ke a hasi, bo no por kere. Pa dos tres siman largu nan ta kita den ta tren, bo no por kere kon nan ta trese nan tema dilanti. Awe nochi bo ta bai wak e trabou ku nan a hasi tur e dianan i mi tin ku bisa mi ta hopi orguyoso di e muchanan aki. El a bai maraviyoso den sentido ku nos a sembra den kurason di kada un di e chikitinnan aki un aspekto di folklor ku sigur nunka nan lo lubida. Nan mester a pasa e proseso di investigacion naturalmente ku sosten di e mayor. Loke a ser huzgá a base di investigashon ta e aspektonan ku e reina por sigui desaroyá pasobra e meta di e elekshon aki, kategorianan aki pa e elekshon di reina folklor ta reinanan ku kontenido. No solamente djis haya un korona sino tambe haya i karga un responsabilidat. Nos tabatin diferente temanan entre otro pop en kas, nos tabatin piskadó, herensia di ekonomia di Aruba. Nos músika tradishonal dediká na tambú, baluartenan di Aruba, bunitesa di nos naturalesa, nos flora, temanan ku den kurason di muchanan lo sigui floresé i nos por a wak den e kada un di e espektákulo kon e tema aki den diferente vershon, teatro, músika, pintura, kanto, baile, nan a desaroyá entre otro manera esun di baluarte di di dediká na nos mama di kultura. E resultado tambe tabata maraviyoso, e pretí wowo Alina Albertus de di grupo Gushi Dancers ku su herencia Popenkas a bai ku e titulo di Pretí Wowo Folklor, e edicion di e aña aki pa loke tabata Chikitin Folklor. Prome finalista tabata Shailisian Keilian Martis di grupo Fundacion Rosea Cultural. Su tema tabata Economia di Aruba nos hende muhe, un paseo di museo. Y pa loke tabata Damita Folklor Aruba nos tabatin e categoria di e ganadora cu tabata Lisian Webb cu ta Damita Folklor di Grupo Cultural Aruba di antes cu su tema Nos Musica Tradicional. Y na di prome finalista Siana, dama folklor di grupo Gushi Dancers, damita folklor, cu su tema Nos Flora, pero e otro damanan manera Safian y Javiani, tanto di Fundacion Racial Cultural y di Fundacion Pro Cultura Arubano, nan a haya nan respectivo reconocimento, pasobra nan a carga e herencia, reconocimento aki ta pa motiva nan pa sigui cu nan investigacion. Esaki men nos tin diferente titulo, pero tambe nos tin diferente reconocimento duna pa e esfuerzo haci tanto di e grupo cultural, di e mayornan y di cada un di e participantenan aki. Naturalmente nos ta para pa derecho di autor, ni fundacion, ni ningun organisacion, ni ningun departamento por haci uso di esaki ni multiplica pasobra cada Reina ta bira e autor. Naturalmente chikitonan ta autor pero nos tin e productor cu e ta mama el a produci bay haci investigacionnan. Sin derecho di nan nos no por haci nada. Naturalmente nan a extende e deseo pa Fundacion bin cu un publicacion pa asina aki nos por acumula e prome edicion y Aruba por tin e acceso aki di e fuentenan di investigacion oral pa ser asi. Y sin permiso di e candidata no por multiplica esaki, esaki men si tin un peticion especial nos mester crea un carta na unda e reina ta compromete su mes cu lo comparti e informacion aki cu e departamento, cu e fundacion, cu e persona, cu e scol, pero den forma gratuito no tin mester tin un fondo tras di esaki pasobra e ta derechonan di autor ta cay derecho intelectual como proteccion. Cu un total di 323 punto. Kandidata Lisian Webb. Dia ta representa Damita Folklor di e grupo Aruba di Antes.